Na Botiboti ena Viti FM. Qai namaka mai na veitalanoa lasa eso ena 9 na kaloko ena veibogi kece sara. Moniti ki na Vakaraubuka. Na Botiboti ena Viti FM. E kamica qai kaji. Ia qo na sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaji vei keda ena bogi vinaka nikua. Vakabula tiko yani vei kemuni kece na turaga na marama ni dau vata toka mai qori ena 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM kei na 92.6 FM. Ena veiyasai Viti, ena kona vava ni noda vanua qori, na veivanua duidui o sema toka mai kina, valenikuro beka, se loma ni vale, se loma ni vale ni sili, se loma ni toka na rumu. Ia, se loma ni motoka o toka kina ena bogi vinaka edaidai. Au sa vakabula tiko yani vei keda. Noda wase ni gauna qo ni na Botiboti, na gauna ga ni rogo italanoa lasa. Ena bogi vinaka nikua. Au veikidavaki tale toka yani vei kemuni na sema tale toka ga mai ena Facebook page ni Viti FM ena bogi vinaka nikua. Ena vuku ni noda veisemati tiko mai qori. Ni sa dau bula vinaka, dau bula vinaka Kiti Balai Lodoni. Ni sa vakabauta ni dau sema tiko mai mai Kinoya ena bogi vinaka nikua, se dau tiko mai Mago. Sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena bogi vinaka edaidai. Vaka kina vei kemuni tale ga na sema tiko mai qori ena Facebook page ni Viti FM, ena vuku ni live, ena vuku ni aua tu ga qo ni na Botiboti ena bogi vinaka nikua. Noda italanoa lasa ena bogi edaidai. Kena ulutaga tu ga ena bogi vinaka nikua. Na levu ni kila e tu, e so na gauna, ena gauna vinaka qo, e levu tale era sa lai yacova tale na levu ni kila e tu vei ira, sa ra lai vakilakila tale. Qaravi tiko e dua na cakacaka ena kabani qori na, se na vanua ni matanitu Australia, se na embassy ni Australia, e toka ga qori Somabula. Qaravi toka na kena cakacaka ena dua na gauna. Ena vuku ni kena guard house ka vou ko a tara toka qori. Ena yasa ni gaunisala ga qori ko e gole cake vaqo ki Tamavua. Sa mani tuvatuva sara na matanitu ko Australia me vaka ni sa tiko na nodratou na vanua me ra dabe kina o ira na matayadra, na guard house i tuba ya, ni da toka ga vagaunisala da raica tu yani ni ra dabe tu mai ena iloilo qori. Iloilo kece qori e bulletproof kece tu. Ia ena daku ni rumu qori tiko mai kina na nodratou valenipo kei na changing room o ira kece na matayadra. Ko era yadra tiko qori ena shift kece, na nodratou vanua ni veiqaravi qori se na embassy ni Australia. Se qai tara cake tiko qori, se bera ni biu na kena iloilo, se bera ni vakaoti na kena doka. Sa tuvatuva sara na matanitu Australia, okay, me sa na lai kau mai e dua e kila ka vakaivola ena vuku ni caka tiles. Sa mani ratou vaqaqara sara, sa mani ratou vakasamataka ni tiko ga e dua na nodratou koronivuli. Koya tiko ga qori Laucala Beach dau tu kina i liu. Ra lai vuli kina vaka tu na Aptech, o ira mataqali koronivuli mai Australia. Ka dua e dau mai ka ni vuli matai. A dau toka qori Laucala Beach. Sa lai kau sara mai kina na dua na cauravou. Cauravou ni Idia, ka ratou vakabauta ni oqo na cauravou e tiko taudua e cake na nona maka mai vei ira kece na gone era a vuli tiko na gone ena vuku ni tuva tiles. Sa mai kau sara mai na cauravou oqo, sa vakamacalataki sara vua na lawa me baleta na veika e gadrevi ena loma ni vale me caka kece, me tuva kece kina na tiles. Sa mani kacivi yani o keitou na iyau se veiqaravi tu kina vaka security ena vanua oya. Sa mani gole sara yani meu lai vakamacalataka vua na cauravou oqo. Bai, na ituvatuva ni veika kece e lako tu ke, qo na kena ituvatuva, qo e vakatabui qo, vakatarai qo, ka kece qo iko mo lai cakava i ke. Na gauna dodonu mo tiko kina i ke, na gauna dodonu mo sa lako laivi i ke. Sa vakadonuya sara na cauravou oqo. Sa tukuni sara vua na kana tavako kece qo tuba. Sega ni rawa ni o na mai kana tavako i loma qo. Nanuma tale tiko ga na gauna nomu cakacaka. Dua ga na gauna na qai dola kina matamata mo curu kina i tuba. Baleta na security. Oya na gauna ga ni vakasigalevu se break na tini. Ia na cauravou oqo sa qai vakayagataka vakavinaka na lawa e sa tukuni yani vua. Keitou qai dau pasi ena loma ni guard house se ko ka vou ko dabe toka ya. Keitou sa dau boica tale tu ena loma ni rumu oqo na boi ni tavako ni lako tiko mai, na boi ni suki. Ia, ena nona cakacaka tiko oqo, na gauna vakamacalataki kina na plan ni ka me tuvatuva kina o koya, me tuvana kina na tiles ena loma ni rumu oqo. Era tiko mai na vanua e sa ra dara tu mai kina na wa ni livaliva, na paipo, vanua kece oqo, me na lako kina oqo na dua na vale sili ke, oqo dua na paipo ke, oqo na vanua me lako kina na vale lailai. Kece oqo sa ra tuvani kece tu mai ena veivanua kece e tiko kina loma ni plan oqo. Sa tekivu ga na nona cakacaka na cauravou oqo mai na yacova na gauna me sa vakarau dola kina na guard house oqo. Me vakarau dola na guard house oqo, me sa lai laurai na nona mawe ni cakacaka na cauravou oqo. Sa dua na ka na noqu sega tiko ni taleitaka na cauravou oqo, baleta ni keimami kece, keimami vakatabui, ni me keimami lai vakatavako, se me keimami lako, mo lako mada ga i tuba, se mo ciqoma vaqo na qiri. Ra cakacaka ga ira na cakacaka, ira na tara tiko na vale oqo. Keitou mada ga na security, keitou vakatabui na veika kece oya. Ya mai na lawa, mai na matanitu Australia. Ia na cauravou oqo, ia toka ga na kana tavako ena loma ni nona rumu. Na gauna me sa lai, sa ratou lako mai na, ira kece na supervisor, me ra sa mai raica na cakacaka e cakava na cauravou oqo. Me sa dola na rumu ya, e dola, o koya sara ga na cauravou ni Idia oqo, kauta tu na nona ki. Lokataka tu ga na rumu. Sa gauna me keitou sa, keimami sa gole yani kina, sa tukuni oti vua na tiki ni siga me sa na dolavi kina na valepo oqo, me sa na laurai na nona cakacaka ni liga. Koya lako ga mai veimataka. So na gauna da rogoca tu ga na grinder, da rogoca tu na cakacaka ni caka tiko i loma. So na gauna e sega ni, e vakadigagalu tu. Da sega sara ga ni kila ni na cava e cakava tiko i loma. Vakatulewataki koya tu ga vakataki koya. Gauna ga vesuka kina suka. Me vaka ni noda ulutaga tiko na levu ni kila sa lai yaco tale me vakilakila. Na gauna sa lai dola kina sa ra yaco mai na engineer lelevu ni veikabani mai Australia, na matanitu Australia, me ra mai raica na guard room oqo. Na Australian Embassy. Me gauna me sa ra gole mai kina, me ra sa mai tuvani tu oqo me keimami sa varau curuma na rumu koya sa oti, sa vakabauti ni sa na oti. Gauna me qai dola kina vaqo na rumu oqo vei kemuni na turaga na marama. Ratou sega ni kila na, o ira na supervisor kei iratou na turaga ni Idia ra tu ya, na kacakaca bote tiko ni noqu dredre ni dakudratou. Na gauna sa dola kina na rumu oqo, koya na wa ni livaliva, na paipo ko ra biu tu mai me ra biu kina na switch, na power point, na paipo me ra biu kina na wai se na, me na sawa. Kece oqo, ena levu ni kila e tu vua na cauravou ni Idia oqo. E botana kece vakadua koya, tiles i cake, tiles na babana, tiles vava na veikonakona kece ya. Sega tale ni dua na ka e bau basika. Ena noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua. Na Botiboti ena Viti FM. Qai namaka mai na veitalanoa lasa eso ena 9 na kaloko ena veibogi kece sara. Moniti ki na Vakaraubuka. Na Botiboti ena Viti FM. E kamica qai kaci. Na levu ni nodratou sa sega ni kila na ka me ratou tukuna o ratou na boso, o ira na supervisor lelevu ni kena, ni kabani se ni matanitu Australia, me ra sa mai raica tu na loma ni rumu oqo. Ni a nuitaki o koya, me ni a koya e dua vei ira na gone makataki vinaka, maka vinaka tu ena nona ka ni vuli, ena vanua ni vuli. E ratou vakarautaka na kama na tabana se na matanitu oqo Australia, ko a tu mai Laucala Beach. Qai gauna qai kau mai kina me mai sa mai soli vei koya na plan, sa dusia vaqo o koya, sa raica vaqo o koya. Keimami mada ga na tu i loma, keimami sa raica tu na paipo. Qo me ka ni sawa, qo na ka ni paipo toka vaqo veimama, qo na power point. Ia na gauna me qai dola kina na rumu qo, me vaka ni lokaloko tu loma ni vica vata na vula. Qai dola vaqo na rumu qo. Sega tale ni dua vei ira na paipo se dua na wa ni livaliva qo e bau se vo tu. E sa tiles yarayara ga ki cake, e babana ruarua, vaka kina ena floor. Ia na noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua, nuitaki ni na marautaki tu na vuku ni noda veitokani ena wase ni gauna vinaka qo. Vei Peta Maliofo, sa nanumi tale tu ga yani ena bogi nidai. Kila ga kevaka me da qai matai, e? Me tu vei keda na kila ya, me sa da raica na plan, sa da, me qai cala. Me sa tukuni yani me a biu kena switch, biu kena power point, caka kena paipo. Qai cala, ubi kece vakadua ya. Vakacava li na nodra vakasama na supervisor? Ia, au sa vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na turaga na marama, cauravou, na goneyalewa ni duva tale toka ga mai ena bogi vinaka nikua, ena vuku ni noda porokaramu, eda na namaki tale toka mai kina vakalevu ena yawa ni Na Botiboti, da dau mai rogo talanoa lasa kina. Eso ni talanoa eda dau, e tu ga ena noda na bula eda lako curuma mai, ia, dau yaga tale tu ga meda mai talanoataka tu. E vakaseavu tu kina ni rarawa ena loma ni dua na siga. Amelia Vax, ni bula vinaka, Yasa Ted, Koro i Gasagasa, ni bula vinaka. Sema tiko mai Palmerston North, mai Niusiladi. Me kena ni mai kina qori, na Cakaika. Mai Naitasiri, dou sa nanumi tiko yani ena bogi nikua, vakakina vei Silivia Gudruvolili. Dou bula vinaka mai na koro na Vosa. Kusikeli, ni bula vinaka mai Malevani. Victoria, o Tau, isa, ni bula vinaka Tau. Au vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi nikua. Eremasi Raise, ni bula vinaka mai Navurevure. Vakakina vei Lice, vakanuinui vinaka tale tu ga yani, me nanumi yani kina nomu cauravou o Chris, nona dabeca tiko na nona lana ni mataka. Matai ni pepa, na numeracy ena Daku Primary School, Macuata. Tinai Maxine ga qori Daku School Compound. Ena vuku ni veinanumi tiko mai ena bogi nikua. Vakabula tale tu yani vei Manasa Dibeci, ni bula vinaka mataqali. Sarasara tiko ga mai qori mai 90B Brewer e Christchurch ga qori, vakarorogo tiko ga yani qori o Iva, o Lo Vuanakula, dou bula vinaka. Vakakina vei Tix Butaqa, Qaroniku tiko. Vakabula tale tu ga yani vei Tinai Tima, ni bula vinaka. Mai Labasa, o Di Lala Navanua. Dou sa nanumi tiko yani. Vei Lisi Lomani, ni bula vinaka, sema tiko ga mai Funafuti, mai Tuvalu. Ena bogi nikua Naomi Lasese, ni bula vinaka. Nanumi tale tu ga yani kina Malolo qori. Dou sema tiko mai kina. Mabuna Rosau Cokocoko, ni bula vinaka mataqali. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai. Ini Naidua, ni bula vinaka mai Namaka Caf Compound mai Nadi. Dou sa bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani Naomi Lasese, vosoti au i Malolo i Nadi. Oi, dou bula vinaka mai Malolo i Nadi. Bill Violet Caucau, me kena ni mai kina Barara Valley Road, Sigatoka. Dou sa nanumi tiko yani kina ena bogi nikua. Makelesi Rere Vakarua, ni bula vinaka. Mai Legalega mai Nadi. Morisi Tamai Maciu, ni bula vinaka. Bula vinaka taciqu. Me nanumi ga yani kina qori na matavuvale nei Tamai Bai, Tamai Lidia, Tamai noqu yaca, Tamai Lusia, vakakina Tamai Nada, Tamai Enerico kei na matavuvale e Nukuravula. Qo ena Sele Waidina mai Naitasiri, dou bula vinaka mataqali. Noel Koreman, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Iliavi Moce Vakaca, bula vinaka tavale. So se qo na tiko ga yani qori mai Feilding, Niusiladi. Ena bogi nikua vale ga vei Seini Narogo kei Ti. Sa loloma tu yani vei kemudrau, e. Vakakina Mabuna Rosau Cokocoko, ni bula vinaka, vakacuru loloma na sere, sa Rosi ni Toki, ka dina sara. E dua na sere dau gugulecavi dredre tu na sere, a. Maili Salu, ni sa dou bula vinaka mai Tailevu ni siga. Ga se tu isa. Pereti Ramoi, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni. Ilisau Timoci, bula vinaka na wekaqu, me kena ni mai yani kina qori vei ratou na vuvale e Kalsa. Ko Losana qori wai kei ratou na luvena kece sara. Karlaini kei Pinki, marama kei rau na veitinani. Veinanumi tiko ga yani o Jim Ilisau ena bogi vinaka nikua, dou sa nanumi tiko yani vakabibi ena vakarorogo tiko ga mai qori e Wakaya ena bogi nikua. Marosewa Yabaki, dou bula vinaka mai Christchurch. Pereti Ramoi, dou bula vinaka, me kena ni mai yani kina na sigasiga qori. Dou sema tiko mai kina ena wase ni gauna vinaka qo. Vakakina, vakabula tale toka yani qori ki vei Bill Violet Caucau. Dou sa nanumi tu yani vakabibi ena bogi edaidai, e? Ia, sa na mai cava tale toka ga kina na noda program qo ni Na Botiboti ena bogi vinaka nikua. Dua ga na nomu like kei dua na nomu share. Harold James Lora, i bula vinaka, bula vinaka. Vei kemuni tale na gadreva mo ni na vakauta mai nomuni veinanumi, e biuta ga mai na Messenger ni Viti FM, daru veiveitokani tu yani kina me yacova na 12. Penisa Maciu, isa drau bula vinaka. Yadra vinaka, sa sega gona ga qori ena koro na Yau Levu. Ena Nabau Vudi House ena bogi vinaka nikua, dou sa nanumi tiko yani. Seri mai na Cau Cakoka, dou bula vinaka, bula vinaka tau, mai Nakadrudru Lekutu mai Bua. Me qai nanumi ga yani kina qori vei Jokapeti Liga ni Buka kei Cavula, drau sa nanumi tu yani ena bogi nikua. Vakakina, vakabula tale toka ga yani qori ki vei Logi se Loji Bavou Rauqe. Ara na yadra mataqali, me qai nanumi yani kina Burenitu na Lawara. Me nanumi yani kina vei ira kece na lewe ni vuvale i Nuku ni Tabua. Vakabibi ga vei Momo Tako, tamai Vaseva, Momo Kelevi, Bubu Bosco, Kabe, Vaseva, tubuna Mereoni kei Joni, dou sa nanumi tiko yani ena wase ni gauna vinaka qo. Vakakina, vakabula tale toka yani qori vei Ted Koro i Gasagasa, isa dou bula vinaka mataqali, me qai nanumi ga yani kina, loloma tu yani vei Liavi Tui Pulotu. E, i tavale sa loloma tu mai o Ted Koroigasagasa. Tina i Tima ni bula vinaka, Soko Qarinivalu bula vinaka, sema tu ga mai Tasmania ena bogi nikua, Waisale Racolo. Drau moce, drau moce tubuna. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena bogi nikua, e. Cava tale toka ga i ke na noda iyau oqo ni na Botiboti ena bogi vinaka nikua. Sema mai ena vuku ni aua ni vakasukaba.